le po nei, ua fai lea ma ou sei, a lelei ona atiae, o le fiafia e fai ma pale, afai e vale lau faatatau, talofa e i lau fanau, a o miti e le taulau, ma amioga e le tatau. Logo i tino matagi lelei, matua e o oe lou sei, ou te tiu ai Samoana, i le vao o tupulaga, lau lamepa ia mumu, ia susulu i le nuu, usitai ma faamaoni, fai au ma ou tofi. Afai o oe se matua alofa, toto le fatu ia ola, fua mai ia aoga, tautuaina oulua, finagalo malie i se fautuaga, o le naunau i so tatulaga, te talitonu a leo se minisita, se faiaoga po se ofisa. Ia, talofa, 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 talofa lava. Ia, malo le soifua manuia i lenei vaega o le tatou polokalame, ia, i lenei foi vaega o le taeao. E faatalofa muamua atu ai si au poo lea mafuta mai luga i Melbourne. A, ia, faamanuia atu le Atua Tuala, Logo Paina Tuala, faafetai tele lava le mafuta mai lenei vaega o le tatou polokalame, faafetai tele. A, faatalofa atu le aufaigaluega totofi a le Atua ma o latou faletua. Aemaise le a le Ekalesia o lo o outou galulue ai, faatalofa atu. A, gata i lea o nai uo, nai aiga, uso ma tuafafine, o fea lava o lo o outou maimoa mai ai, a o fea foi le tafa o le lalolagi o lo o e kilokilo ifo ai, ma ia, faatalofa atu, faatalofa atu ia James Esera la i luga o le tatou YouTube channel i le taimi lenei, a, ia ma i latou faapena foi ona faatalofa atu ia ia Tupuola Viliamu, malo lava Tupuola Viliamu, Samoa Toafilemu, faatalofa atu, aemaise foi Neemia a Manu'a o le Sagalala, faafetai tele lava, malo faafetai mafuta mai Tala le Leituala, faafetai tele Tala Leituala, aemaise foi lau Afioga Mulipola o Tineru Puloga, faafetai tele lava Mulipola, faafetai tele mafuta mai, aemaise foi Upeli Mulipola, a Upeli Mulipola, faatalofa atu a Upeli Mulipola, malo le soifua manuia, Utumo'u ma Utumā, ia, mamao lava le mea lea e makamaka mai le tamaloa Utumo'u ma Utumā, a faatalofa atu foi ia Losi Tua, ia, i lenei vaega o le tatou polokalame i lenei taeao, ia aemaise foi hei Nu'u Crowley, ia, malo, ma i latou o lo o maimoa mai, ia, e faatalofa atu Latulusi. E moni Samuelu, ia, malo, lea ua amata ona aumai ia tamaitai lalelei o le tatou mafutaga ma le tatou, a, tatou vaega. Malo lava, ia, e moni, ia, Samuelu lenei vaega o le tatou polokalame, faafetai mafuta mai Losi, a, a, Tua, malo, faafetai Losi Tua, ia, aemaise foi, ia, i latou o Ia, se taimi tou gasolo mai. E i ai lou talitonuga e le tele se tatou live lenei vaega o le taeao, ona e i ai ia si vaega ia matou te feiloai nei i le itula e 12, o lona uiga, ia o a ni vaega o le a mafai atu ona avatu i le tatou polokalame, ia o le taua lena o le tatou faasoa. A o le avatua la le tatou polokalame, lea ua tapena ia le mafutaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i totonu o Kuiniselani nei, ia mo tatou tauvaga kirikiti faa-Samoa moni. O le filiga lea o se au e masii atu auā ia le faalagamaea o le tatou atunuu. Le Afioga ia Topai po o le Tofa ia Pauli, ia, ia aemaise foi le Afioga i le foi tatou Peresetene ia, ia Aupeipeiga Malie Tapuala, o i latou ia, o laua ia, ia se taimi ona avatu lea, na ua i luga o tatou upega tafailagi, telefoni ma tulaga faapena, a i ai lava la se au au kirikiti i totonu o le tatou aai nei, po o le a le ekalesia, po ia, o lo o faia, lea la amata ona saili se tatou au, ia, e masii atu, ia, mo le tatou faalagamaea i Samoa. O lona uiga, o ai lava le au o le a filifilia, e le toe, ia, o le a matua ave uma i ai le faatuatuaga o le tatou aai nei o Kuiniselani. Tasi lena vaega taua mo le tatou, mo le tou silafia, na ua i luga le tatou flyer ma tulaga faapena e pei ona i ai numera telefoni, ia, o le Afioga ia Tupai po o le fetalaiga foi ia Pauli, ia, aemaise foi ia le Afioga i le Taitaifono Aupeipeiga Malie Tapuala, ia, ma i latou e faaautu i ai le tatou faamoemoe lea. Ia, lea foi la amata ona toe toleni ia lou, leaga e pei ona ou fai atu, a tau loa le au lea o le buffalo, tasi lava lena au ae o le tea mu lava sa tea i aso ia, ia, o le toeaina lea e suafa ia Alioka, ioe, o le tea lena buffalo e oo mai le taimi lenei, lea la foi foi pei e vaai le pele masoisui mai le lima o le tamaloa, a aiga la le ia le lau tea i le tagata aemaise le au ulupo'o o le au ai mamoe ia latou te fia pigi mai i Tunisi. Lea la a fatu a ou teaga le tagata ae maua lelei a Sala Joseph Tausilia, malo malo Sala lenei vaega o le polokalame Aso Tolu Avei, talofa lava Aso Tolu, malo Junior Avau Memea, talofa lava, malo Junior, faafetai tele foi mo kakakaga piano na e aumai se taimi a faatalofa atu e moni Samuelu Pola Viliamu ma i latou lea mafuta mai a ia malo a le ala na ou talanoa atu a tau le mea tau kilikiki ia ona a ke le o pisa i matou a laualii e fai taaloga kilikiki nei a te ua maua ai au i le a faapea lona uiga o le a aani atu au lea au ia ua le lava foi kūkū ma a ioe tasi lena vaega o outou la ia o lo o manaomia se se faatea a ia E le pei ona fai atu, o le lima lea, a o faateaga ai tagata, a, ioe, aemaise lava la i latou la ia pei e, a, ke vaai atu pei e fia, a, sailiili mai le, le masau o le faatea a le Kolisi, a, leai, a, e, e, e alu lava mea e lua. Ioe, faatalofa atu ia outou uma lava, nai au uo ma, a, paaga aemaise foi le alii lea foi una ua ula mai a, a, e moni Samoa i lau tea, a, ia, Lagi Malofie, Talisau, malo faafetai, taeao manuia Turisi, ia, ia outou i Naisili, Ausetalia, se i vaai ifo lava faamolemole, a, po o ai se isi na te iloa le numera telefoni a le, a, a le ai mamoe, a, se i avatu ai au vaega e i ai le mea lea ou te fia lafo atu i ai, a, faafesootai mai lea, a, Li Finau, talofa lava, ia, ia, le afioga foi, talofa lava, ia, talofa ua leva le tatou le toe mafuta, te le i ai Li Finau, ia, momoli atu alofaaga Io Pasolo ma i latou o lo o outou mafuta i ina, aemaise foi le afioga ia Toalepai, a, ia, malo, aemaise foi le susuga ia, ia, le afioga ia Tufuga, ia, malo Tufuga, momoli atu alofaaga mo oe le uso, a, ia, Siamani Tofilau, Ati Taleni, ia, lea ua mafuta mai, a, pei ona fai atu, e le tele se vaega o le tatou faasolo. Ae ua ala ona ou toe tulai atu i lenei vaega o le taeao, a, ona o lea e te matau atu lava, a, o lea e pei e sailiili mai e le ulupoo lea, ia, a, le alii lea o Aimamoe, a. Pau lava lea o le vaega na ala ona ou fia avatu i le vaega lena, ona o le tulaga lea e pei ona, a, e fia suesue mai le mea ou te i ai ma lou igoa. A o lea e te tilotilo atu i isi tagata ia e tau le igoa, a, i ou igoa matai, a, igoa sa tuu ai ia, ia aao o le aufaigaluega, a, pe ono a faifeau sa tuu a latou a, suafa i luga o le ulu o le tuisi, a, ua faamanuia i ai. A o lea ou te vaai atu i isi tagata na ia Tama Faleata, a, Tasi la lea tagata matuai pala mimi lava i totonu o Faleata, na e sau i le page lea Faleata, tama Faleata, a. Ua aumai atoa ai ia ou igoa matai, talofa e, a. E ala ona ou fia talanoa atu, lea o le a sau lea tamaititi, a, ai mamoe, le alii lea o Mafi po o ua lona igoa na i ai, Mafi po o Lautafi, a. A sau lea tamaiti ai mamoe fai mea mataga. Ua a, pau lava lea o le tagata e tusa lelei lava lana case lea e tau fai mai, ma le case lea e fai e le Faamasino Sili lea le o, o Perese. O le Faamasino o Toelupe ma le Fasipepa. A, tusa la la ua tusa o le mea tonu lava lena tatou faatusa i ai le faamasinoga lea, o lea ua faamasino ia, ia Toelupe, a, ia ma le Fasipepa. O e faiga lea, faapena la le ulupoo lea. O lea la a faamasino le ulupoo ma le a, ma le mamoe. Na ia aia, na ia faaaogaina, faasolitulafono. Ia na e avatu ai i luga ia molimau. E ala ona ou avatua i luga ia, tulou lava ua ou toe taua atua le, a, ua avatua i luga molimau lea i lalo leaga o lona toalua, e ui lava la nofo i le taimi lenei, a o i e iloa ai le a, le moni ma le faamaoni, le mea lea e talanoa atu ai le fine ia ia, a lea e tu mai ma tulou lava le, a, mea la na ou te fai atu ia te oe, a, leai sana ula la i se isi, a lea ua fai atu, o i ai la se isi o, a, lea ua ia te au na le pau lea o le, o le, o le, o le, o Lautafi le isi ona igoa sa fia, a, ia, a ua ou te le avatua atoa ai, le, a, o le tagata lea o le fafine toalua o le, a, e i ai lona, lona pa tagai tasi foi Minisita o le tatou, ia, ia le tina o le tamaitai, si tamaitai tofine lea o le a ou le talanoa atu i ai, se i oo ina vevela mai se ma mea lea, ia, i lou lea talitonuga, e maumau ai lou taimi. A, ia, Puni Paepae, talofa lava, Puni Paepae, talofa, a, ia, aua o lea o le a avatu nei la tatou, aemaise lava la vaega ia o lona taufaaleagaina o le Malo. A, e le nofonofo tatou o lea tatou te lagolago i le Malo, ae o atu nei taifau se tulou, faaleaga le Malo. A, ioe, e pei ona fai atu o tatou, e le lava se tatou polokalame i se taimi foi lele ona o lea e i ai ia, ia nai fuafuaga laiti. A, ia, e pei ona fai atu, ia o le tatou lava faigamalo, o lea ua see le faigamalo. O le tulaga foi lea sa ou fia faasoa i lenei vaega o le taeao, ina ua matauina le tulaga foi lele maaleale, saunoaga a le Afioga i le Palemia i le aso ananafi. Ua ou toe aumai ai lagona a tatou aemaise foi ia nisi foi e tau aiga i le Afioga i le Palemia, ia ma le atunuu atoa, a, latou faaeaea na ave i le Afioga i le Palemia. A ua saua le va ia lea i ia lafoga, a, ona o lea e pei e matau atu e pe toatasi le tagata lea, a, a o lau lea tuualalo i le tatou faigamalo, a, ne i ai isi la, e isi lafoga matuia agaga lalafo. E i ai isi lafoga matuia ga lalafo i totonu o le faafaletui lea a le HRPP. O le tui o le amo se i tulou, a, tasi na lafoga matautia, a, e tatau ona ona toe faamanino lelei, sili le avatu e leoleo, a, ona ia, ona iloa ai lea o le tagata lea, le mea e tau o le a, o le oso vale, ma le alu fua i taaiga, ae le i masani ona tautala le gutu i upu ia. E i ai le tagata lea na fai mai i Faleula, e i ai lana upu faapea lea sa fai mai, a, e le fia tau, a, a tou mananao e tau loa, a, o le nuu lenei e le o se nuu tau, a, a afai o le tulaga lea, tasi ia lafoga le mafaufau na lalafo i le aso lea. A, lea la ua tatou talimau nei i le taimi lenei, po o le a se tulaga o le a tulai mai, a, ia aua o la ua i i le Matagaluega o Leoleo le tatou faamoemoe maualuga lea na Mikaele sister, a, talofa lava Oli, talofa Oli brother, ia, faafetai tele mafuta mai, ia, le tasi lea faletua lalelei lava mai Satupuala, a, ia lea Mikaele faafetai tele lava nai tina lalelei o le tatou mafutaga, ia aemaise ai foi ia Fepuleai, Silila ma i latou ia tua atu o au, ia, o le mafutaga matautia na i totonu o Kueselani. A, ia, tasi la, talofa lava foi ia te outou, ia, ioe, malo, talofa lava bro, ia, faatalofa atu ia, ioe, Lea and Mikaele sister, ia, faafetai tele mafuta mai, a, se i toe aumai lava le vaega lea mai le Faasaleleaga, a, mai Faasaleleaga lona lua, lea sa aumai le tuualalo a le Afioga i le Palemia. Ina ia tatou toe matauina ma le manino mo le faalototaua. O le mataupu mulimuli o le mataupu i le tapenaga lava o le tatou poloketi $2 miliona. Lau tala ma le faaaloalo, Ia, ona e i ai nisi o faasalalauga o lea ua agiga i le ea, ua matauina ai ua mau eseese ia le finagalo sa avatu e le tatou Malo, ia ma nisi foi o finagalo o nisi o itumalo sa oo mai matou feiloai. Faapitoaugafa se tala i le itumalo Faasaleleaga Nu.2. Paia foi aua le itumalo i ona tulaga faalupe, ia, sa e le avea aua le paia maualuga o le itumalo o Faasaleleaga Nu.2. O le a le oo se tala i paia ma mamalu. Peitai, o lea sa matou tutala i inei ma le afioaga na afifio mai, paia ia Salevalasi ma Aiga, ia tainane foi le Auanae ia ma le paia o le nuu. Sa Silafaiga ia ma le Maopu o le Anafanua ia ma le mamalu o le itumalo i ona tulaga. E agai i Savaii e soa le pule, ona omai lea matou feiloai lelei ma fai se tala e faaiu ai le mataupu. Peitai i le vaai faalauaitele e le o toe na ma se laina i le tulaga o lea na vaai i ai le molimau a le atunuu i le vaiaso na tea nei, ia ua le o lea le faamoemoe sa ou apoapoai i ai. E agai e soa lelei le pule i le itumalo ona toe oo mai lea matou te feiloai i le tulaga aloaia. Ua uma ona ou faamanino, e le aiaina e le Malo tulaga o tofiga i totonu o le itumalo. A o aiaiga i faiga faavae ma mea lea ua faataavale atu e le Malo, malilie itumalo, ia logosaia leaga o faiga faavae ia a le faigamalo filifilia. Peitai, ua vaai ma le tulaga faanoanoa tele, ia o lea lava ua sopoutu upu, ia ma agai ai saunoaga le migao ma le le mafaufau o le Afioga ia Tofilau agai mai i lou tagata ma le faigamalo. Ia, a o lea lava sa ou taofiofi uma pea ma le talitonuga o le tatou mataupu e fofo faatamalii, fofo le vava ma le ava fatafata, ia ma le tulaga e masani ai i le tulaga o lou le talitualimaina o le omai, ae ave le tuualalo e o e faasoa talanoa ona toe foi mai lea. Peitai, ua le o lea. Ua ou vaai ai foi i le tulaga ua sii upu ma tala, ua oo lava i le le mafaufau ma le le migao, a ua oo loa i le tulaga ua aumai le momoliina mai o le tau faamata'u i le Malo. Ua maea ona ou tuuina atu lenei mataupu i luma o le Kapeneta, ia, ma faaiugafonoina i le aso, o le a fai le faiga faavae a le Malo, o ai lava le itumalo latou te le taliaina faiga faavae ma aiaiga o lea ua avatu e le Malo, ia ona malilie loa lea o itumalo, e leai se faamanuiaga mo itumalo ia. O le auala filemu ma le talitonuga, afai e le talia le aiaiga na avatu ma le tulaga i le va nonofo ma le va tapuia e omai e toe talanoa, a lea ua faaalu upu ma tala i luga i le faafofoga a Samoa ma le molimau a le atunuu, ia ona manatu loa lea o le Malo, o le a le toe taumuaalo ae fai loa le faaiuga a le Malo. O le faaiuga la lea ua i ai i le aso, ua taofia nei. E le toe i ai se faamanuiaga mo le itumalo o Faasaleleaga Nu.2, ona ua atagia ua latou le savalia le tuutuuga na fai e foi mai e fai le tala, ia ma tausi mea uma mo le faafilemuina o le mataupu, ia a ua agai loa ma fai upu ma mea e le tutusa ma le faamoemoe o le tatou Malo e ala i alafua ma mea uma ua uma ona faataatia atu. Ma o lenei faaiuga na faamauina i le aso, ona o le talitonu o le puipuiga o le tamaliiaga ma le taualoa o faaiuga fai a le tatou Malo. Pe lava ona fai atu sa Ia, na a, ia, e le toe tau faamaninoina. Pau le vaega na ou manatu ina ia toe avatu ina ia matuai faalamolemole lelei mo le sii o le tuaoi, ae sese le mea na ave i ai le tuaoi. Mo le o auala mai le HRPP le latou taufaaleaga, o lea e tu le Malo, ae se i tou silasila la i lafoga. Lea ua saunoa sao le Afioga i le Palemia, ua eseese lagona, eseese lo latou manatu. Le mea sa latou soalaupule ina ia faaleleia muamua le lotoifale o le itumalo, ona agai mai lea toe soalaupule latou ma le fea ua oo i ai, Pei ona ou fai atu soo ma aumai foi nai isi polokalame pei ona avatu e Savea, o le tautai ae ma nisi o latou, e leai se isi e sili atu i lo le faigamalo lea e tulai mai nei. Pe tou te omai tou te o i le HRPP, e leai, leai, leai lava se mea e mafai e le HRPP ona latou toe sosofaina le malosi o le a? O le faigamalo. 30 tagata a le tatou paeaiga lea e i ai nei, o lo o latou lagolagoina le tatou faigamalo. E tutu mai tagata e 30, ma lenei 14 toalaiti. A o lea ua omai le nuu lenei, ma oe a, e oe aupogi le tamai, a, tamai alope laiti. A ua le aumai lo latou faatuatuaga e tutū mo se lelei o le nuu. Lea la ua aumai le tagata e toatasi, ma e le na o le tagata foi lea o Tofilau, tulou le suafa Tofilau, e le na o ligo foi ausino lea e faatatau i ai le saunoaga a le alii Palemia. Leaga e i ai isi lafoga ogaoga ia na na lalafo i totonu i i, na matuai aafia ai lava le a, le tamaliiaga o le Afioga i le alii Palemia. E i ai isi lafoga ogaoga. Ua uma foi ona ave le tuualalo a le matou sui usufono, ta ifo se laupapa e tapuni ai le tatou Fono Faavae, se i maea lelei sailiiliga ma mea uma, ae lagolago lava ia tatou o e fai se mea vave. O le vave lava lea o le tui o le amo ae amo i le aualatele. O e fai se mea vave. O le vave lava lea o le tui o le amo ae amo i le lago ia tatou o e fai se mea vave. O le vave lava lea o le tui o le amo ae amo i le aualatele. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Tou faafofoga i upu ia, e ala ona ou toe aumaia vaega ia, se i toe tulimatai ai le tatou faigamalo, leaga e matautia tuuaiga. E le na o tagata le pau lava le mea aligo lea na fai, o le amataga o le faalavelave. Lea la ua, o le a le, le a le mea lea ua pepesi mai ai nei? Fai se mea vave o le a? Fetagofi loa i Faga, fetagofi i Gaifi, a o loa e a? Sosofa le Malo, ua leai lava se isi mea e i tua atu o le vailiu lea. A lea ua matuai manino mai i taimi lenei, ua tatau ona fai se mea vave. O le a le mea vave? Fetagofi loa i ai. Faga, o Gaifi, o mea uma, o loa e, le a le mea ua tou talanoa sao mai faapea? Lea la ua matuai manino. E i ai sui o Salelavalu, se i tulou lava le afioaga o Salelavalu, a, o le toatele o latou na ou vaai i a latou tusitusiga i luga, a, ma nisi o i latou i le afioaga o Iva, la e matuai agree lava i le faaiuga la ua i ai. Vagana ai le au aiusu pe ia le a foi, lea latou te alu pea i le faavaa lea o le toeaina, a o le toatele o tamalii ma nisi o le nuu o Iva ma Salelavalu ma o lo o latou lagolago. Pei ona fai atu, ia maua lelei ia le siuleo o le vailaina o le saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia. A outou malamalama ia i siulaina ma vailaina ia o siuleo ma le faaaogaina e le Afioga i le Alii Palemia o upu lea na faasala ai le itumalo, o le a leai se avanoa e maua ai le faamanuiaga a le itumalo. A, se i fai ai pea po o fea e fai ai. O lona uiga, e manaomia lo outou toe o toe soalaupule. Lea la malaga atu oe lea, oe lea Ligo, lea la malaga atu le Afioga i le Palemia i le Aso Toonai. O le a se mea lelei e tau faia? Vaai ia, logo ifo Salelologa ma, o, ia, ma e faaavanoa ifo le auala se i alu atu tama o le eleele. O Salelologa atoa lava, e ave le latou faamuamua i le Palemia ma le Faigamalo. Aisea? Lea ua tulai mai la toe vavagi i luga eleele o Salelologa. A o le mea lea e i ai outou, lea la a agai atu le Afioga i le Palemia. Lona uiga, ua tatau ona fai so outou fuafuaga. Vaai se i e gata io ifo e fatuese mai e tootuli lea foi. A, leaga e matautia ogaoga upu ia. O le fai o se fuafuaga vave, ia ma le tui o le amo, ia atoa ai ma le a? A i ai sou fatu, sau i Salafai. A faafefea ona tou faia na tala o le tama, o le, o le pute o le tama lea e teu i totonu, i totonu o Salafai. A. Vaega na na ou fia manao ou te oo i ai, ona o tulaga ogaoga lea e talanoa mai ai. A o le manino ia o le saunoaga a le Afioga i le Palemia, omai se i tatou soalaupule. A maea ona tatou soalaupule, o le a le isi vaega e tatau ona fai? Ia, toe avatu lea o le isi vaega ina ia faamalamalama atili ma atili ai ona malamalama, ia ma o atu lea faagasolo. Ae a? Omai loa lea omai i le Malo, le Malo tele lea e tu, Ae omai o le tamai Malo. Fea nei la i ai? O tu la sailele mo outou. Pau lava le mea sailele lea i luga i le taimi nei, na o le faaaogaina o upu e faainvesi ai latou. Pau lava le mea lea e fai sailele i le taimi nei, na o le faaaogaina o le a? O media e matuai faavevesi ai le atunuu. Ae omai la outou e o e aupogi, po o le a se mea sailele, ke ofo, au e ala ona ou ofo a, o le matutu o nei alelo se tulou a, ae o e lagolago le mea, a o lea e tu le Malo e aumai ai faamanuiaga mo le atunuu. Ae omai o lagolago, ou te ofo. Ana o au o iva, saisai loa le tagata lea. A, ma le tagata lea sa faia nei le upu e tu i le amo, o le a le mea ua tuai ai na le faia se faaiuga o tagata ia. Lea la la tatou o i la outou faafesagai ma le faamasinoga ma tulaga faapena, o age se i tali tou tala. Pe aumai a tou tala ia faalumaluma ia e tuu ai le Tulafono. Lea la la fai atu ia outou lea, oe lea Lino ma, e, masalo a tuu oe i le falepuipui, e te oti ai i totonu o le falepuipui. O au upu ia na fai, e te toe oti ai i totonu, ma ai loa oe ia e loata i totonu o le falepuipui. O tagata ma'i ae tele o le tagata lea pei ona fai atu, o le tele o ana mea na fai i le nuu. Fai o le nofo ma Peki fai tulou a, le faifeau le naifi se tulou, manao e faatea se faifeau i taimi foi sa fea nei lau i ai le malosi. Ae aua o tagata o tagata matou i Salelologa. Ae latou fia fia kama i o Iva, ia lea la fai atu. Ana o au au Iva faamolemole, sai sai ka koe ka ia. A, pau ana mea e fai toʻiga toeaina ia. Ua laga la iloa le toeaina, o lea la alu la alu e a, la alu e ai e ilo, lea la alu e ai e ilo. Lona uiga, ua fiafia e osooso mai a, e tau faaleaga. Lea la fai atu ai a, tulou ana ia uso Iva ma, ma i le tatou aiga, a, le afioaga lea, tausi pea le mamalu. Ae ia outou faafofoga lelei ia i le saunoaga a le alii Palemia. A, lea ua, ua aumai le saunoaga a le Palemia, ia, ou te iloa o le tulaga lena, ae o lo o manino lava, la tu, la a faasa, ae i ai vaega o le saunoaga a le Afioga i le alii Palemia, ia outou malamalama ai. A, o la e fai a outou, a, lona uiga, o le a le tulaga e soalaupule ai le tulaga faapena, e le po pea se nuu. O ai lava e, ia, o i ina, pei ona fai atu, e ala ona faigata mea ia, leaga o Perese la e tu mai o i lea simativa, o lona tausoga vaa e lua lea e tupu atua le vevesi i, la la e ave i o, ia tu mai Perese, faapea mai loa Perese, ia, o le iuga o le Tulafono lenei, ia ave loa ia, ia poloketi, ia e vaai e i latou lea ua faipule. Matua pepelo ai sini lena mea. E leai se mea faavae o sau ai e pule se faipule i mea e pule ai le isi faigamalo. O le faipule, lea ua fai atu ananafi, sao ai i o i le Palemene. E ua sau mea na lea e fiki ai le aualii ia, ona e a, la latou te iloa, o le sootaga lea a Simativa Perese ma le toeaina lea. Samau, mea foi na ou te vaai i le afine o Samau lea e le o Aleki a, le taasolo i Niu Sila. O ia na lea a, lea e te lafilafi mai fake page. Lea la ua matuai tafiti ola ua le iloa le mea o le a migoi ai. A, pei lava ona ou faamatalaina atu le tatou atunuu, aua tatou te popole i mea ia. Pau lava le mea, ia malamalama foi le finagalo o le Afioaga o Iva i le tulaga ua avatu ai e le Afioga i le Palemia. O le isi vaega o le, a, o le, o le tagata la lea pei ona fai atu, se i tatou toe faafofoga lava Samoa ma, ma outou silasila i le, i upu o tagata na lafo, a, o i lea tatou te iloa ai mo le tagata matua ae faavalevalea. E le oo atu lana pule, o lea ou te faatali i Savaii pe a tele sona fatu, alu atu. Ou te alu i Savaii e faatino mea a lou aiga, ia, ma faataunuu ai le upu lea, ina ne i mea ane ua faamata'u au, ma taotaomia ai lou aiatatau faatagata-nuu ma le tagata o le eleele o Salafai, ia se i alu ifo la po o ai le tagata e alu ifo e faatino le mea lea ua oo i ai upu. Ma le latou upu ma le tala, fai se mea vave. O le a le mea vave e le taupule faapea? Samoa ma lau faafofoga mai, silasila mai e le atunuu, o lea lava ua tatou agai ua sopo le tai i le eleele, ma sopo le pule ao i le pule po. Faamalulu atu i le lautele o le itumalo, faapito augafa lau upu ma lau tala ia Tofilau lea na fai mai lana sauniga i le Malo. E le oo atu lana pule, o lea ou te faatali i Savaii pe a tele sona fatu, alu atu. Sauni ifo la. Lea ua fai atu e sauni ifo la i le Aso Toonai e sau ai tali. Faafefea e po au le tamaitiiti faatoa fanau mai analeila i le taeao e fai le taga o ai. Na faafefea le faatusatusa faapea lou lima a o lea e faafofoga atu ma mimo atu le atunuu. A o lea ua fai atu e po au le tamaitiiti faatoa fanau mai i le taeao i le 7 i le taeao. pa e te masalo pe te malepelepe i luga o le auala. O le tusiga o lou lima pei o oe ua tasi ai le afioaga ma, ma tasi ai le tofalaiga a le Aiga Salevalasi. Ua pei le tusiga o lou lima o oe o se tagata na ola ifo i iva. Ia ua fai atu ia te oe, lea la ua matuai manaia. Alu ifo la, ave ifo lau wheelchair na e te le faatali mai ai le afioga i le Palemia na e alu atu i le aso. Lea ua ou talosaga atu, vaai se i e gata ai ia ifo i tootutuli ma a. Tulou lava nai aiga, tulou lava o i latou lea e lagolago i le tatou Malo. A o le tagata lea lea ou te talanoa atu ai, o le toeaina lea e alu i wheelchair ua motu vae malosi ma ua manaia, a. A vai ifo se ie, ma oe lea na e faia le tala lea Tui le Amo. Vaai ifo se ie e gata ai ie, o ifo i tootutuli i ina i le uafu o Salelologa. Tootuli ma ifo se faatalitali se i a, fai faatino le mea mo le mo le tagata ae sala. Le a, fai le tulaga faa-Samoa i va lea. Pau lava lea o le auala e a, e toe tatala ai le faitotoa lea le faigamalo i le tou poloketi. Le auala faa-Samoa. E le ma ai se isi lea, e le, o le tulaga e masani ai tatou o le a, o le ifoga. O le va nonofo lea o le tagata i lona tofina, o le va nonofo lea o le tagata ma tagata o lo o aafia i tulaga matautia o faalavelave. Pau lava lea o le auala e tatala ai le a, le tofa a le Faamasinoga. Po o le a le ogaoga o se solitulafono, po o le a le matautia o se mea te faia, avatu i le Faamasinoga, pau lava lea o le auala e a, e tau alo i lalo a tausaga e te falepuipui ai. Lea ua fai atu ia outou, tulou lava nai ou uo iva ma nai tagata o lo o faapena ona lagolago le poloketi, oe lea vaa e lua. Lea ua fai atu, vaa e lua, ma outou ia e faia tou tala ia, taimi lava nei tou ifo i ina i le uafu i Salelologa. Taunuu le vaa ua leva faapulou outou le ietoga. Pau foi lea o le auala lea ou te fai atu ia outou, a aua tou te tilotilo ia Sailele, aua tou te tilotilo i mea ia la ave i le Tulafono aua leaga e mautinoa e leai se tou mea e maua i le Tulafono Faamasinoga. A o le auala lava lea tou te faia e toe tatala ai le faitotoa mo faamanuiaga mo outou. Lea. O ifo e tootuli ma e faatalitali taimi e tau le vaa e agai atu ai le Afioga i le Palemia, leaga o tu ma aga ia le atunuu, e le o se toilalo, a mo le tagata ua tausalaina, ifo le itoga. Tu ma aga faaleaganuu, e ifo. A, e le faapea la ua tatou ifo foi lea ua tatou tauseseina. A ua tatou iloa ua faamaualalo tatou lotu, lotu ui loa i le auala lea. A, lea faatino ai, faatino ai sala, o le a oe ifo, a, faamagalo, faamagalo leaga o le faigamalo, o le faigamalo tele. Outou tama i tagata laiti. La faapefea la ona tou omai e sosopo le faigamalo tele? A, faatalofa atu ia Emon Samuelu, ia e mautinoa oo age i le, le uafo ligo ma lana wheelchair e fiu e sue ua velo tagata i lalo. Se malo Emoni, ia sao a. La e fai mai Emoni Samuelu, afai o lea e te lako le lea foi i ma lou wheelchair i o i le uafo, lona uiga e togi oe a, i se isi mea e te sapulu i ina i le matou i o le lapisi. Ia, malo, malo faafetai tele ia latou mafuta mai, a, Faatonu Tofa, talofa lava, sister le mafuta mai, Faatonu Tofa, malo Faatonu Tofa, aemaise foi ia, ia, tau, a, ia Taulaga, Taulaga Ola, talofa Taulaga Ola, malo lava, a, pa, a, ia Taulaga Ola mafutaga Sopoaga, Lauvi, ia, malo, mo, malo lava le Pule Ioka, le Pule Ioka, talofa lava Laumoli, a, Pitoamoa, faafetai tele Laumoli Pitoamoa, a, aemaise foi latou. Aua ne i galo le Aso Tona i nei. Le faatau ai le vaisalo, pau lava lea o le vaisalo lea i totonu o Ausetalia, na o le tagata lea e suafa ia Amataga ma ma lona faletua o Sulu. A, lea la e faatau le vaisalo i le vaega lea i le Aso Tona e $10, a, ae tele lava faapea le ipu, a. Ia, o lona uiga tatou fe, ia, valaau mai po o mananao i se vaisalo, ia ona ae agai atu lava foi la oe e kiliva atu, a. Na ua fai atu la ia oe la lea toeaina lea, Sau la se i vaai po o fea mea na tusi ai lou lima. O le pau lea o le auala tou te sao ai ma toe tatala ia le tulaga e pei ona i ai le Kapeneta. Ma aua ne i galo ia outou, e le o Laauli a le Malietoa, e le o le Taitai o le Malo na faia le faaiuga lea. Leaga lea ua ave sese foi e isi au mea ola ia ma, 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 ma avatu ai a latou taufaaleaga. E le o Laauli a le Malietoa, e le o le Afioga i le Alii Palemia na ia faia le faaiuga lea. Na faia le faaiuga lea i le Kapeneta atoa, Ua malilie uma i ai le Kapeneta ona e a? Alolofa le Taitai o le Malo i upu lafoai ma upu le mafaufau. A, na, se talofa atu ia, ia Faleupolu, a, malo lava Fale, a, Faleupolu, talofa Faleupolu, lua, a, malo lava Hong, ia, ia, faafetai tele lava Faleupolu, ia, aemaise foi T-Down, malo T-Town, ia, malo, a, fa, ia, ia, Faavae, Faavae Soo, talofa Faavae Soo, a, a, Malietoa, ia, malo, malo ta, faafetai tele ia Faavae Soo i lenei vaega o le tatou polokalame, a, faatalofa atu ia outou ia mafuta mai luga o le tatou upega tafailagi, Moana Faatele, malo lava, fa, Moana Faitele, talofa lava, Faatutofa, mea sao lava lena, Vaelua, ia ua lino, ioe. Na, na e sao lelei. O tatou lava mafutaga e faapena. O le taimi lenei, ua tatau ona fuafua lelei se outou a, se outou faatoesega e leaga e tatau lava, ia ona toe kilia atoa e leai lava se ao e le po. A, faatalofa atu ia Laki Moafanua. Talofa lava Laki Moafanua, malo, ia, aemaise foi ia Ia, ia sao, manuia lau tama na o le poki o Ukaliga. Faafetai tele lava T down, malo, malo T, ia faafetai tele, a, ia malo lava, a, tasi na vaega. Lea la ou te talosaga atu ia oe lea na e fai au tala, mea lea tau o le fai o le tala ia ma lou vale. Lea la ua sola le ma lou vale, alu loa moe, malama ai loa le taeao, ui, pei e sese lau mea lea na fai. Ina ua tilotilo ae i luga o upega tafailagi, ua tau fai tusi uma lima o le atunuu i le tagata toeaina mumutu vai o Malaia, a o lea la ua toe nofogia faapea, Auoi Tafiola e, faapea ia ai lava o totonu ai o leai. Afai foi e fafofoga mai outou ia itumalo o le HRPP, lea tou te lagolago pea le mea lenei. Lea ua fai atu ia outou, e leai, leai, leai lava ma se isi o outou e maua se avanoa pe sao mai tou te malo ai i le faigamalo. Pe tou te o e ave tulaga faapena i faamasinoga ma tulaga faapena pei ona i ai le poloketi, e manumalo lava ia le faigamalo. O le mea lea lea ou fia ata i lau alii ia, A tou manatu pei ona fai atu ananafi, mea uma le tatou Malo lea na fai sailele, e malo lava le faigamalo. Sui le itu auala, o le a le mea na tupu? Alu solo tetee. Tetee le toatele, o ai na malo? Malo le Malo. Sui le taimi, sui mea uma, fai solo tetee, o ai na malo? Malo. Lea faatoa iloa nei na mafua ai le malo le Malo ona o le toatele o le au corrupt lea i totonu o le fale faamasino ma leoleo. Lea la e oo mai le taimi lenei, lea ua ou tau atu ia outou ia tou te lagolago le tamaloa lea, e leai, leai, leai ma se isi lava e sao mai i le faamasinoga lea. Mea muamua, o le mea lea tou te o ma tau pulepule faapea o lea e tulai mai le Palemia ae o lo o i ai ona aafiaga i le faamasinoga. Faalogo lelei mai outou. O le faamasinoga lea sa ave ai le Afioga i le Laaulialemalietoa, lea ua faamasino le atunuu e leai ma se aafiaga o le Afioga i le Palemia. Lea foi pese mai Fiame latou ia o le faamasinoga lea, le faamasinoga o lea e aafia ai le Afioga i le Palemia. Faalogo mai oe ia Fiame, o le mataupu lena lea ua uma ona fai le faamasinoga. Leai ma se point a leoleo. Lea ua faamaonia le faga, faamaonia e i ai le telefoni a Samuelu na galo mai Ieremia, faaliali i o i Pevaiai ma o Kafuga i tagata. A, lea ua i ai pa povi, ua i ai povi, ua i ai tupe lea, lea ua atoa uma mea. Sa aumai e Samuelu i ana molimau. O le fesili, o le a le aafiaga o Laaulialemalietoa o i ai i le mea lea? Leai se aafiaga. E matua kilia lava, o le a le saunoaga a Laaulialemalietoa ia Nui? Alu e faamatala sao le mea lena e te iloa. A, ae omai outou, fai le tusi, ma avatu i o le tolu o ia. Ua alu atu nei Marie ma faapea, faapea mai loa Laauli, ia e aafia ai loa i ina, molimau pepelo. Le ala la lea ua, ua tou sosola ai, a o outou na fai le tusi lea. Lea la e aumai se faaiuga o le faamasinoga, a ua outou sosola aua o outou na faia le tusi a Marie, ma tauleagaina ai fepuleai ma mea leaga faapena na fai. A o lea la ua outou sosola, ae le i omai i, se i ave le tou tusi la fai. O le a le tala a Marie, ou te le i faia se tusi. Fea o fai ai le alii lea na ave, na avea Marie ma nofo ma rape ia le alii leoleo lea o, a, o Enepo, a, lea na alu ma rape tulou a ia Marie. Fea o fai ai lena mea? Ala ai tatou iloa i ina, e moni ma faamaoni. O le a la le mea e fia mea e le faapea mai ai, o lea e aafia Laauli a le Malietoa, A lea e alu o ia avea ma Minisita o Leoleo. Mea na te fai atu ai, le eseesega o pulega. Ma eseese mea, o le tulaga lea e i ai outou, o le tou taumafai e tuuaia le Laaulialemalietoa i se leaga. Pei o le mea lea sa tupu tagata foi na tuuaia Iesu i le a? I le leaga. Tusa lelei lava le mea lea e tupu i le Laaulialemalietoa mo le tatou Alii Faaola. Tiga na vaai tagata i mea mo vavega e fai e Iesu, tele vavega vaai, vaai ai mata o le toatele, ua faa liliu e Iesu le vavega muamua, liliu Iesu le a? Le uaina e avea ma uaina lelei, fai e Iesu faapupula tau aso. Ae le talitonu lava. Lea foi ua oo mai le taimi nei, lea ua fai atu e Laaulialemalietoa ma le Kapeneta ia le tele o tufa atu tupe i le atunuu. Avatu le 32 miliona, avatu, ae lea lava e pisa pisa o, e le talitonu pei ona fai atu, e tutusa lelei le vaega lea sa tupu i le tatou Alii Faaola ma le mea lea e tulai mai le taimi lenei. Tou vaai la le o a le aukeloga. O le aukeloga ma i latou ia taupulepule, o la e la taumafai e a, e faasataulo fai se mea e falepuipui ai Laaulialemalietoa. E tutusa lelei ma le au a, le au faitulafono loia, manatua o loia tagata ia sa latou taupulepulega Iesu ina ia faasataulo Iesu. O tagata o lafoga, o tagata e, o tagata lolotu. E o i le lotu mai aleluia ma a o le taoto ai lea le taupulepulega leaga. I taupulepulega la leaga lea i nai nai uaga, nai uaga malo faasataulo Iesu ae talu ai lona eseesega, na sau Iesu e a, na sau i maliu. Lea ua oo mai i le tatou taimi, tou vaai i faiga o le au loia ia e fai i totonu i i. Tou a silasila Samoa i le faiga o le au loia, le au loia ma tagata maualuluga, o le latou naunautaiga e a? Falepuipui le Laaulialemalietoa. Mai lava i le amataga o lenei Vaega Faaupufai e oo mai i le taimi nei, la e a tupu, fea nei o i ai? Toe tu manumalo Iesu Keriso. Lea ua tulai mai Laauli avea ma Palemia o le tatou Malo, ae o lea lava e fai tala. Vai la ua, vai, vai atunuu mamao, o la ua toe tu Iesu, la ua maualuga le ma, ma maualuga le mamalu o Iesu. A o lea lava e faitio tagata sa i ai i totonu o le nuu o Iesu. A, sa latou vaai ai tuaa le latou tuaa, a o lea e oo mai le taimi nei, la e le o talitonu e alu ia Tonga. E oo mai le taimi, tou vaai lea ua tulai mai le afioga i le alii Palemia, ae a sa outou silasila i le mea lea ua i nei? E le o talitonu lava ia Sailele ma Fiame, o lea e Palemia le afioga i le alii Palemia, le susuga i le Laaulialemalietoa. E oo mai le taimi nei, latou te le o talitonuina, oi sole, matuai ofi. Ua vaai le tagata e manatu mama i le tagata, tilotilo i le maa taatiatia autafa o le tulimanu, latou te titi i vae, latou te tiai. Aumai e le Atua le maa lena faatulugaina. Taimi la lenei, fai mai le latou mau, e matuai le talitonu i le Palemia o le tatou Palemia, a, le Susuga i le Laaulialemalietoa. Ua vaai le maa na tau ai e Laulia, kogi atu lea mea, kogi mai i, afaina atu lea case, 300 case, kogi mai i, kogi atu. O le naunau lava o le au loia sili ma le au taulaga ma le au tusiupu e a, e ave le Laaulialemalietoa i le matuai taofia ai lea, le manuia mo Samoa. Fea o fai ai ia mea? A lele ua tu ai, a, lea ua tu mai matagi olo. Lea sa latou naunau e faasioti. A, e oo mai le taimi ko vai lau tulai mai, ae a kou silasila i le taimi nei? O le matuai alu i ai, alu i ai. Koe koe a ogo ogo pa e, ko vafia. O le isi lea mea na ou fia tali atu ananafi i le fesili lea a le Ataua ma ma Asiata, a, ua ou fia tali leaga la e la e ave lau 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 pasi i le taimi lea, a, lau loli i le taimi lea, a. Ae na ou fia tali atu i le fesili lea na aumai e Asiata, o a se mea e te manatua ai, a, manaia le fesili a le aualii ia, a, e te manatua ai mea lelei, mea na fai e tagata lea o Sailele. Pei lava na avatu e Asiata ma ma le Ataua, e matuai galo uma e tagata mea lelei na fai e Sailele. A o le mea la na ou fia tali atu ai ia, ia Asiata ma, pau lava le mea ou te manatua ai le tamaloa, ina ua pa lana faga i le leitio a le au puaa. Tulou a, ina ua, ioe, ua fai lona le mafaufau a o ola uma mai i lalo o le nofoa, a, ae faamalamalama ai e tamaloa sa i'a le a, le le tulaga o le o le o le toeaina. A, lea la, pau lava lena mea o lea ou te manatua ai le toeaina, a, ua ia faapapa mai ona le mafaufau i luga o le polokalame i luga a. Ui i lea, pau lava lena mea ou te manatua ai, a, ae matua manaia ia o isi tali na na avatu, a. Tasi lena vaega ou te fia faasoa atu i ai, a. La tatou oo mai la i le tagata lea o Tafito, Valasi. Ia o tagata foi, o tagata o le matou nuu i Vaimoso, o tagata foi fai upu a lauga malie totonu o le matou. Ae tulaga faapenei, pei ona outou silafia, e le mafai ona alo ai le tatou gagana, ona ou te iloa foi, ia, o lo o matau mai ma tulaga faapena. A o i lea la tatou vaavaai ai, ou te ofo au i le afioaga. Upu ia na lalafo e Valasi, ou te ofo ai. Ae se i faafofoga mai nisi vaega o le. O manatu lea ta faasoa foi ma ta talanoa, o le fesili muamua lava faamolemole Valasi, o le a le mea ua toe faia le tou faiga palota? Faafetai, faafetai, ese le taua o le fesili. Aua o le mea moni lava, e uma le palota, ia, ua mavaevae lava ia vaega e agai i ai le faipule o lea itumalo ma lea itumalo. Pei ona faalauloa ia Samoa. Peitai ua faateia lagona, ia ona ua toe finagalo le sui sa i ai e avea ma matou faipule, ia o le a sui le mea e agai i ai. Ia e leai se tio aua e faapena lava le soifuaga taulelea. Afai e te le malie i se mea o i ai, ia e agai foi ina sui. Pau lava le mea sa faanoanoa ai lagona, ona sa agia lava i le itumalo o le matou sui e alu tutoatasi. Ma e i ai le talitonuga, ou te manatua foi lau interview sa fai ae le i faia le palota, sa ou agai lava sau faamatalaga i tagata e taufetuli tutoatasi. E foliga o se, te faatusaina o se pusi aimoa foi lea se i tulou, e faapuga i luga o le aupā, e matamata po o fea e alo ane ai se i sumu, a, e maua ai sana meaai. Ia, i lou la talitonuga, o lea lava ua sao ou mafaufauga, a, o le tagata sa momoe tutoatasi, e taumafai e saili, ia po o fea ni manuia e maua ai, a, e manatua foi Toelea, o lenei lava mea o le o le tofi faipule. Ia e le tau faamatala atu. Na ou ulufale i le Palemene i le 96, lena nofoaiga, na maea i le 2005, ou toe momoe i le 2001, ou toe malo mai. Avea foi au ma faipule. Sa ou tautua ia Tuiatua, Tupua Tamasese Efi. Sa na vaitaimi i le taimi o le agaia o le Malo, ma le malosi o le tulai mai o le HRPP. I la'u la talitonuga, sa ou tautua ma le faamaoni foi i lea Vaega Faaupufai, po o le a lava le toto o gutu ma toto le isu se i tulou i finauga o le Maota, ae sa onosai lava po o le a lava taunuuga o ia mea. Ia, tele o taimi o matou sui matutua, sui foi ua faiilagi, ia, e le i tupu ni mea faapea. E le i tupu. Ae ua fou lenei tautolu ia ai ona o le laitiiti ma le ma le talavou o le sui. Ia aemaise foi e le i mau manatu tele i le mea, e te iloa na te le i faitaua tusi taulafono o le o le Palemene, ia ma nei mea o le faipule. Ia ae ou te talitonu, ou te le talanoa faaleaga i le uso ia mo tou puaa. Pau lava lea, ua ala ai ona toe maua se manatu ou te toe fia tauva, ona pei sa aloaia lava, na uma lava le palota matou feiloai. Faamanuia foi i ai, ia manuia ou faiva, ia aemaise foi le agai i luma. Ia, ma sa i ai au mafaufauga, e alu alu e i ai ni mea e tutupu. Aua e tatou te le taumateina na mea. Ia ou te iloa ua faaseseina si uso i le pressure mai a isi aiga i fafo ma tagata atamai foi e, aua o aiga e atamai tagata. Ia e le na ma le laina tulaga e pei ona i ai, ae ou te fai atu, o le tofa ma le faautautaga i le Maota e oo mai ma le faipule, o i ina e atagia ai ituaiga faipule. Ia lea e le i i ai se taeao. E le i i ai se mea ua fai i le itumalo, ia la e faafofoga mai le itumalo, ia a o lea ua sui le mea e agai i ai. Fai mai le mau a le sui i lau faalogologo, e le, e le maua se mea po o se faamanuiaga a le itumalo pe a le alu i le Malo. E sao lea mau. E matua ou faaseseina, leaga e 10 tausaga o ou tu agaia, o ou agaia le Malo. 10 tausaga. O la foi e faafofoga pe afai e faafofoga mai Tuilaepa. Sa lotolotoi ai i i mea. Tasi lea. Ia, Faatalofa atu muamua i le tatou Sampini, ia po o le avefua o le tatou Malo lea e oo mai i le taimi lenei, o lea e maagiagia i luga, maagiagia tele le fua a le Afioga i le Tupufia ia Faumuina Toaletai Teimatua. Talofa lava i lau Afioga Tam, faafetai tele lava, ia ua maua se avanoa e matau atu o lea e te molimau mai i le tatou polokalame. Faafetai tele, le uma lava le agaga faaneenee ma le agaga faafetai, ia talu lava lou tulai mai avea oe ma tagata, ia taleni foi o lo sa tautaua ai le tatou atunuu. Faafetai tele lava, lea foi momoli atu alofaaga o le tatou ia au matamata foi mo lau Afioga Tufia Faumuina, ia malo faafetai tele le mafuta mai. Veta Tiliga, talofa, ia aemaise foi Sali ia Josefa, malo, matua Breford. Lea ua outou faafofoga i le saunoaga ia a Tafito po o le Valasi. I le manino ma le faamatalaina mai o le faasoa foi a Motupuaa i le latou faatalatalanoaga ma le tautai ae, na manino lelei upu nei, ua tasi le itumalo ia te ia. O le ala foi lena ua toe nanau ai le itumalo ina ia ave ia le tatou faamuamua ia Motupuaa ona o lea lava e matauina o le itumalo lea e tasi lava le latou faamoemoe o le FAST. Le ala foi lea na tu ai ia Valasi ona o le a? Ona o le FAST. Lea la ua tou matauina i le taeao lenei, ua aumai le a? Le tau faaleaga matatia le tagata lea agai i le faigamalo aemaise le a foi le afioaga. O le itumalo, afai o outou faafofoga mai i upu ia na faamatala e le tagata, ua faatusa e le tagata lea ia le itumalo ma le sui tauva o le pusi ma le aimoa ma le isumu, tulou. Ua ia faatusa le le itumalo, o le itumalo lea ua faatusa i le a? I le pusi aimoa. Tulou lava, tulou lau faafofoga. Lona uiga e foliga mai ua ia faatusa ia le itumalo o pusi aimoa ae faatusa motupuaa se i tulou o le isumu. E tilotilo a a tou faafofoga le i upu. O ai lea e faatatau ai upu o Valasi? Ia, o le sui faipule ma le ma le nuu. Na te faatusaina, fai mai upu, ou te faatusaina le mea lea i le mo le pusi aimoa. Fefeluai lava le isumu e tilotilo po o le a tonu le taimi na te osofai ai. Na o le tagata lava e vaivai ona lagona ma lona mafaufau e le iloa faavasega le ituaiga talanoa lea ua talanoa mai ai. Lea ua te i ai ua siisii mai fua, ua vaai ai le Samoa le matautia le sau o le taufaaleaga. E ala ona talanoa atu, o le taufaaleaga lea e avatu e Sioeli, le alii mataipeli lea se i tulou. Lea ua avatu e Sioeli ia ma le ia fesili faavalevalea se i tulou, ma sese ai lava le tagata lea. Ae manatua foi, o le tagata lea o Sioeli na matuai tu vaelua i le ua o Valasi. Faatalofa atu ia Amelia Faamoana, malo lava, faapena foi ia Marieta, talofa Marieta, malo lava, ia aemaise foi faatalofa atu ia Laki, ia ia Faa ia Faavaesoo, ia ia Malae o le Toa, talofa lava, faatalofa atu foi i nai ia Pila Leiataua, talofa Pila Leiataua, aemaise foi ia Mei Avito, talofa Mei Avito, faatalofa atu foi ia Sefo Nikolao mai Papatoe i Niu Sila, ia aemaise foi ia Laki Mofanua mai i California. So le mamao le mea o outou i ai, faatalofa atu, faafetai tele mafuta mai, ia aemaise foi ia outou ia i luga i. Manatua foi o le tagata lea o Sioeli. Na matuai fai lava tala leaga a Sioeli ia tagata lea. Ou te ofo i le mafai o faasaga faapea o Valasi ia Sioeli. Lea la ua faasoa mai ia ia Valasi i le, i le taeao lenei, ma ia fai mai ailoga na faitau si uso lea ia i le tusi Tulafono. Ko vai le vaai maualalo. O le vaai lava lea faasailele, o manatu lava ia faasailele lea omai ai. Ailoga na vaai si si uso i le tusi Tulafono. Lea foi ua toe aumai le upu lea na fai e e a foi e le aualii ia sa fai i le faleie lea a foi i Pekesa, leaga e laitiiti ia le tatou Palemia. A lea foi ua toe tautala mai le tagata lea, fai mai leaga e laitiiti se alii. Ua vaai ma pei ona fai atu, o lagona uma le HRPP o le vaega a le tatou faatuatua i le Atua Samoa tasi, e le o ni tagata na aooga. Le ala foi lena ua matua tetemu ai le fili, ona lea ua o atu tagata na latou faatusa i le aoga, amata ona maua mai le a? Maua mai ia mea ia sa gatia. I le taimi la lenei, a tou vaai i le fiti a Sailele i le taimi lenei, ona la ua vaai atu lava, ua amata ona pai atu lava le a? Pai atu lava le Tulafono ma le mamalosi o le asa o le afi lea i lona lima. Manatua sa seasa lava avaavau tamaloa i le taimi le taimi manatua o la ia tala fea la o fai ai tou sailiiliga. Fai mai a tou atu loa i totonu omai loa fai mai ia lea ua avatu ia le forensic audit lea foi fea la o i ai tou forensic audit fea o i ai. Lea ua vaai mai ua taofi lea ua toe restart le tatou forensic audit. Le a la le mea lea ua i ai? Tou vaai i le fiti lea ua i ai nei. Ona la ua vaai mai lava o le a maua, o le a mu. Le la, le, pei la na tou vaai e te ofo la au tagata ia. Mea e o i ai. O tagata ia matua tu vaelua le tamaloa. A, la ua toe avatua ia le tusi a tagata lea o Sioeli na fai ia Valasi. I le taimi foi a lea o a na fai a Valasi lelei ailoga o lelei se moe ma ma fai tala a ae ou te ofo ia Valasi i le mafai ona faafesagai faapea ma se tagata na ia faaleagaina a na faaleagaina. Se faafofoga mai soo tagata ina ia manino lau faafofoga Samoa. O le tusi lenei sa tusiaina e le tagata lea o Sioeli Amio i Peli, sa fai e faatatau iā Valasi ia i le taimi o vevela fetauaiga. Faafofoga mai. Valasi, o malamalama lau susuga i mea ia e faaosooso ai oe e le Fasefai. Se i faamalamalama mai ia i matou le vaega tonu lava o le faavae lea ua soli e Sailele. Valasi, o i ai se pogaua ua oti pe ua manua ia i saunoaga a Sailele. Ua taofia foi se pogaua mai le faataunuuina o ona tiute faale-faipule ia i saunoaga a Sailele. A i ai sou faiai, fai atu lava e te oso ma e oso. O i e iloa mai ai lou vaivai tele. Tele le eseesega o le contempt of court lea na tou molia ai Sailele ae nofonofo i le court ma le contempt of parliament lea ua fai e le tou faaiuga, lea ua fai ai le tou faaiuga faasoli Tulafono. Valasi, e, aivalea outou, o uiga ia o le tagata aivalea, talosia o e moe lelei. Vaai lava se tagata e ala mai ua malo le gutu, matuai paaa tele a outou finau ma Sailele, a aveese la Sailele, oka maua ai lea o outou atamamai ma se miliona, leai, ua atili ai le tou aivalea. Ioe, vaai, ia, o tala na a le tagata, ia, e mataifale lona faasinosinomaga. Ia lena, a, ko faafofoga i ai. Ou te ofo au le tagata na, na ia matuai lalauiga lava le tagata lea o, a, matuai tau ia ailoga le talosia i ala taeao ua malo lou gutu. Tala lea a, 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 e le i maka. E ala ona ou fai atu, ou te, na ou tago toe tatasi atu lava ia manino lelei lau faafofoga, a, leaga lea sa on le tatou speaker. O le tusi lenei sa tusiaina e le tagata lea o Sioeli Amio i Peli, sa fai e faatatau iā Valasi ia i le taimi o vevela fetauaiga. Faafofoga mai. Valasi, o malamalama lau susuga i mea ia e faaosooso ai oe e le Fasefai. Se i faamalamalama mai ia i matou le vaega tonu lava o le faavae lea ua soli e Sailele. Valasi, o i ai se pogaua ua oti pe ua manua ia i saunoaga a Sailele. Ua taofia foi se pogaua mai le faataunuuina o ona tiute faale-faipule ia i saunoaga a Sailele. A i ai sou faiai, fai atu lava e te oso ma e oso. O i e iloa mai ai lou vaivai tele. Tele le eseesega o le contempt of court lea na tou molia ai Sailele ae nofonofo i le court ma le contempt of parliament lea ua fai e le tou faaiuga, lea ua fai ai le tou faaiuga faasoli Tulafono. Valasi, e, aivalea outou, o uiga ia o le tagata aivalea, talosia o e moe lelei. Vaai lava se tagata e ala mai ua malo le gutu, matuaʻi paʻaʻā tele a outou finau ma Sailele, a aveese la Sailele, oka maua ai lea o outou atamamai ma se miliona? Leai, ua atili ai le tou aivalea. Ioe, vaai, ia, o tala na a le tagata. Ioe, a. E ala la ona ou avatua le mea lea Samoa ma se tou silasila i ai. O tagata tu vaelua. Ua tutusa lelei ai lava ma le tua Valasi. Uma ona tu le SNDP, sau le isi tautua, lea ua sau le FAS, lea ua sau le SAP, a la ua oso i o. O ai se a toe talitonu nei tagata faapea? O ai se o le a toe talitonu i ai? Ua faafofoga la i le tusi lea. Le ala la ou te ofo, ou te ofo i le mafai ona na faasaga faapea ae aua ne i galo. Fai mai ia upu a le atunuu, e lua lava mala, mala a nuu ma le mala i matua. Vaai la, i te i ua fetuu e le itumalo, ona moni ai lea upu lea. Vaai oe i e ala mai le taeao, ua malo lou nuu. Tulou a le faafofogaaga a le atunuu. Vaai oe i e ala mai, ia ua malo ia tatou ua vaai la i le mo le uiga paa mo le tagata fia iloa. A lea la ua sau le tagata na tuai tu lelei le ua o Valasi, toe faafesagai ma Valasi. O ai la talitonu i le atunuu? Lea ua molimauina e le atunuu le tusi a se a le mataipeli na fai ia Valasi. Lea ua toe sau lava Valasi toe ifo i ai. A ua vaai le matautia. O le matautia faapea ailoga ai ua toe manatua tusi ia, a ua aoga le toe avatu se i se i toe tilotilo ma toe silasila i le atunuu mo le tagata ola faafugafuga ua le iloa po o alu i luma po o sau i tua, ua le iloa le ituaiga alu e alu ai. A, pei ona fai atu, ia, lea toe lalaga atu i luga tou mea na fai, tou vaai i le tusi na na matuai tu vaelua ai le HRPP i le ua. A o lea ua toe sau e a? Toe sau e toe ifo a, i le i le HRPP. Faatalofa atu ia Veta Tiliga, le masani Shelton Andrew, talofa lava, malo lava, Losi Tua, malo, ia pei ona fai atu David Tua, ia malo lava Faumuina, ia ou te iloa, pei ona ou faamalulu atu, ona o lea ua afa le 11, ia, e i ai lau vaega ou te fia alu taua, faatalofa atu ia Peter Stowers, mai o i Adelaide, Faatalofa atu ia te oe. Pau lava lea o le vaega na ou fia manatu ina ia faailoa atu, ia aemaise vaega ia sa aumai i le tatou polokalame ananafi ma le tusitala ma le Afioga i le Palemia, ia malamalama ai. Vaai le vaega lea, le Aso Toonai e malaga atu ai le Afioga i le Palemia i le motu tele i Salafai, o lona motu tele i Salafai, o ia na soifua ma ola i o. Ia, vaai le va nonofo, vaai le va tapuia. Fai mai a o nofo le tamaloa o Tagaloa ma, ma, ma Malietoa i, i Faleula, savali mai le tamaloa tilotilo mai i le Tuimanua. Nofo atu faapea le tamaloa, pei o lou nofo, pei o le ma nofo ma David Tua. A, na o le fatafata la e tilotilo mai ai le tamaloa, le isi ofo faapea Malietoa. Sau a le Tuimanua nofo i autafa, ia manatua le le tele faiga faaua o Tuimanua ma le Malietoa. Sau loa le tamaloa nofo i autafa o le Malietoa. Malo toeaina, malo lava. Leai se tala na gagana ai le Malietoa. Ae nofo le tamaloa, ae pipii alakuli i i le mea lea. Lona uiga, e tatau se faapea foi Malietoa, ia malo ua e afio mai ia lau. Fai mai e nofo faasausau le tamaloa na lona fatafata. A, sau le, sau le tama le, le Tuimanua, a, nofo faapipii lona vae malaga, malaga aua e uo, a. Uma lelei le aso na e gugu le Malietoa. Fai mai ina ua tulai ma ia ua tulai le Tuimanua la foi. I ai se mea o tupu i lana uo. Ae valaau mai loa le au tapuai. Le Tuimanua, o le feiloaiga lena o oulua ma le Malietoa, susuga i le Malietoa. O le feiloaiga lena e taua ia o le ava sootuli ma le ava fatafata. A, lea ua tatou i ai nei, a, le feiloaiga e sootuli ma le ava fatafata. Sootuli, faapena le mea e tatau ona fai e le itumalo. Po o ai outou lelei, po o ai outou tatou mafuta faatasi i le tatou lagolago i le tatou faigamalo, pau lava lea o lau tuualalo. Vaai le afio atu o le alii Palemia. Fai se fuafuaga lelei, faataoto se tou polokalame e matala ai le a, o le manaia o le tatou o faatasi le poloketi, manuia faatasi tagata uma. Pau lava lea o le tuualalo ma le auala e avatu e turisi mo le tatou nuu ma le tatou itumalo. E ui ona o lea ua aafia ai le maaveave le fua, ae i lou lava lea talitonuga, aua ne i ou manatu foi faapea, o ai Laauli a le Malietoa la oe, e le o lena. Ae a tatou uia auala o le loto maualalo, ia, o i ina e faapaleina ai tatou i le pale o le amiotonu, ua iu ai ia te oe le pale o le tausinioga. Fai se tatou auala i le Aso Toonai, maliu atu le susu atu le Laauli a le Malietoa, ia, e le aafia ai. Mea na tau le a, feiloaiga a tupu o le feiloaiga o le avatuli ma le avafatafata. Ia, faapena ona toe faatalofa atu ma toe faafeiloai atu i latou o lea i luga o upega tafailagi i lenei vaega o le tatou polokalame. Faamalulu atu ona e i ai nai tuatuagia laiti, ia e faapena foi ona le maua ai se tatou avanoa umi, ia e momoli atu loa se tua, aemaise foi si ou tuafafine ia Fipe lea e mafuta mai, ia malo lava Fipe, momoli atu foi alofaaga ia Lalau Faatiga, ia po o tasi o toa foi o le nofa o le matou itumalo o Falealili, ia malo lava Faatiga. Ia o le tatou polokalame lena Samoa, faamalulu atu, ona o lea ua ta le taimi, ae tatou feiloai taeao, ia mo nisi a tatou tala fou, a ia faamanuia le Atua, faamanuia le Atua ia te outou uma lava le mafuta mai, ia subscribe, ia ma tau patipati fale ma subscribe, ia ka e tago lava lea oe, ia pule lava oe, ae faamanuia atu le Atua, ia i toe minute o lenei vaiaso ma lenei aso. Agalelei le Atua, puipui outou, ai nisi o lo o aafia i mai o tino, fea o lo o outou i falemai, o maota gasegase, o tua i maota ma malaoa, ia i ai le aao faamafanafana o le Atua mo outou. Aua ne i galo ia te outou, taumafa i meaai paleni. Ua tou vaai atu au, lea ua ou faia le mea teve i tua i taeao uma. Tum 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 tum. Aia, faatofa, faasoifua ia Samoa. Yesu la uo tafia mafuta I taimi e mafatia ai au lau auga auga Tele tala a tangata faaleaga Atusitusi lima Yesu i lou nei tagata Yesu la uo tafia mafuta I taimi e mafatia ai au lau auga auga Tele tala a tangata faaleaga Atusitusi lima Yesu i lou nei tagata Yesu le talipupuni o ugana o O oe o le lavea i ngā ilange o ola Tapena pena i Samoa mo le lumanai Tagata e ola pele ai se toe feaina i. E faapea lava ita o le faaleagaga E ai se taumuimui faitala o na tagata Talofa i le galue a le Atua Afuta faatasi Satani ma. Taumuimui faitala o nā tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. Iesu le tali pupuni o umana o O oe o le lavea i ma i langi o ola. Ka pena pena i se mo o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi. Te lua taalo ai Satani i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi. Te lua taalo ai Satani i le pouliuli. Iesu le tali pupuni o umana o O oe o le lavea i ma i langi o ola. Ka pena pena i se mo o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. Iesu le tali pupuni.